везанечу болу зудбешна хуьлуш долу къа кӀезиг хӀума ма дац, Делан дуьхьа ма кӀезиг хӀума дац иза. Тахана вай цхьаболу зудбераш бух ду хьуна, тӀедухар доьхучара бераш боцуш, тӀедухар ду аьлча, хьуна иштта ду хьуна, цхьацца шайн кӀелхьара болу некъаш балош ду хьуна. Тахана хиджаб шоьхарш гуш бу-кх вайна, уьш муха лелаш бу. Бу дера хиджаб шоьхучарна юкъахь зинаш деш берш хир бу, царна юкъахь ду хьуна, гӀурт кегош берш хир бу, уьш берг авлияаш бу бохург дац. Хьо дика хила уьш вон хиларх. Ахьа тӀедухар ду, хьо ийман долуш хила. Цундела тахана духар ца деш болу зуда йижаршна хуьлуш долу къа хаза нехан санна къа а ду. Тахана сан йиша, тӀаххоле хьайн дегӀ кечдо ду хьуна, басарш, потарш хьокхий, хьайн цхьа а ца хьажан кхоьруш, хьайн дегӀа тӀехь массо а кепара ду хьуна, и цхьа кремаш тӀе а доттий, массо а йолу йоцу меженаш тӀе а йой, ара йолу хьо. Хьайна хуьлуш долу къинойнехь, хьо ара а яьлла, хьоьга бӀаьрг мел тухуш волу стеган цӀарах къемат дийнахь къа хир ма ду хьуна. АллахӀ Дала къемат дийнахь и къа бахьана долуш сийна цӀергахь ягор ма ю хьо, чан туьйсуьйтур ма ю хьоьга. Тахана вайнех сан йиша, хьо тахана чӀагӀ а лабар заккхел хьо ара яьлча, хьоьга маца кӀант хьожур ву. Хьо иштта базар яхча, хьоьга маца кӀант хьожур ву. Вай кхоьллинчу АллахӀ Дела вара, хьоьга мел хьажуш волчу кӀентан цӀарах хуьлуш долу къа АллахӀ Дала хьагийда лур ма ду, иштта бахьана долуш хьуна Ӏала Ӏазап лур ма ду. ХӀунда луш ду хьуна АллахӀ Дала Ӏазап, нехан нах хьоьга хьоьжунера аьлла? Дела луш ду, хьо ерзана а яьлла, тӀера хӀумаш дӀа а яьхна ду хьуна, ах-ух ду хьуна, накхош гучуяьхна, настарш гучуяьхна, тӀелетта ду хьуна, чекх ца гуш хӀумаш ю хьо лелаш йолу дера, АллахӀ Дала цундела хьоьга чан туьйсуьйтур йолуш ю. АллахӀ Дала церах лелаш берш ду хьуна, нийсонан нисбар хьекъал лойла царна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара цхьа хьадис тоьаш дарх, тахана АллахӀа ма боху ду хьуна духар ца духуш болчу нахана. Тахана ду хьуна ах-ух тӀейоха лелаш болчу йижаршна хӀара цхьа хьадис тоьаш дарх. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа шина декъехь адам ду шуна, аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалам. Цхьа зударий бу шуна, шена уьш гина бац шуна, ай, шена уьш гур болуш бац шуна, жоьжахати чохь сийна цӀергахь богур болуш бу шуна уьш. Ялсамани чу бахарна ца дуьйцу вай, ялсамане шайна хьажа кхетар йолчу цхьа зударий бу шуна, аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалам. ТӀаьхьара заман чохь хир болуш бу уьш, уьш муьлш бу аьлча, тахана вай заман чу болу зударий бу-кх уьш, вай йижарий бу-кх уьш, тӀедоьхна духарш долуш хир бу шуна уьш. Ай, уьш доцуш санна хир ду шуна. Цхьацца кураллина тӀейоьхна бедарш хир ю церан, тӀедоьхна духарш чекх ца гуш, тӀелетта хӀумаш лоьруш зудабераш хир ду. Оцу зудаберашна ялсамане хьажа кхетар яц, уьш сийна цӀергахь дагор ду аьлла АллахӀ Дала. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьадисехь билгалдина уьш, АллахӀа уьш жоьжахати цӀергахь багор бу аьлла. ХӀара хьадис достоверный хьадис ду, хӀара хьадис хаза нехан санна кхераме хьадис ду шуна, тахана вай берзина еш болу йижарий буй, шайн догӀмах цхьа доккха хӀума деш, шайн хазаллех цхьа доккха хӀума деш ду хьуна, лелаш болу йижаршна хаза нехан санна кхераме хьадис ду хӀара. АллахӀ Дала вай ерзина мел лелаш йолу йишина, АллахӀ Дала хьекъал лойла дине яха. Тахана вай цхьаболу йижаршна хьехам ца хеза, цара цуьнга лаа а ца дугӀу, и къамел дечех уьш баша а ца беш, хӀунда ца беш хаьий шуна? Тахана вай цхьаболу йижарш хьехам мила хӀунда ца ду хаьий шуна? Вай тахана цхьаболу вежарш хьехам мила хӀунда ца ду хаьий шуна? Цаьргахь ийман доцу дела. Уьш даимна эшарш ладугӀуш болу дела. Уьш берзина лелаш болу дела. Хьарам мел дерг уьш лелаш болу дела. КъайгӀа-къугӀа зинаш уьш деш болу дела. Бакъдерг церан даго тӀе ца лоцу, церан лергашна ца хеза бакъдерг. Хьарам хӀума дуй, цхьа боьху клип гайтахь, мел дика хьовсур бу уьш. Цхьа керлаяьлла эшар гайтахь царна, мел дика хьовсур бу уьш цуьнга. Цхьа керлаяьлла фильм ю алахь цаьрга, цуьнга мел дика хьовсур бу уьш. АллахӀ Дала хьарам динарг дуй, цуьнан чу кагбелла хир бу хьуна уьш. Амма АллахӀ хьанал динарг дуй, АллахӀ Дала пайхамар де бохуш дерг, цунна гайнахь беха уьш. ХӀунда АллахӀ Дела церан дегнаш дӀакъевлина ду. Ай, хьарам хӀумано ду хьуна, дегнаш дӀакъевлина ду церан. Пайхамар вала, Ӏалайхиссалату вассалам, адамо цхьа къа дича, цуьнан даг тӀе цхьа пятно кхета шуна, точка кхета шуна. Амма цо и къинош мел до, мел до, цуьнан дог Ӏаьржа до шуна. Цуьнан даг чу ийман ца доьду шуна. Цундела иштта йижарий бу вай тахана дукха, иштта вежарий бу вай тахана дукха. АллахӀ Дела церан дегнаш схьадастийла АллахӀ Дала. АллахӀ Дала ийманехь нисбойла уьш. АллахӀ Дала ерзина мел лелаш йолу йишина ду хьуна, иштта вай лелаш болу вежаршна ду хьуна, зинашкахь лелаш, эшарш ладоьгӀуш, йижарий, вежарий АллахӀ Дала ша берриге динехь нисбойла уьш. АллахӀ Дала ша реза волчу